Gambirwe aha mukoro gw'okusiima kw'eminyeeto ey'omu kanisa y'obusabadiikoni bwa Greater Bushenyi ababaire nibasiima Ruhanga ahabw'ekibiina ky'okubagarura busya ekya Anointed Youth Missioners. Nangye nikyetengwa kandi kiri kikuru okwemerera tukasiima Ruhanga ahabw'emyaka ikumi ei tumazire tutandikire. Haine abarikuzaho bakaremwa, kwonka ebaire eminyeeto egumireho kandi yaguma neegyenda. Ninza kushaba members aba AYM abashoma naitwe mwemerere. Nobaasa kukunda Uganda. Tokubaasa kukunda Kenya otakakunzire Uganda. Oku otakubaasa kukunda Ruhanga otakakunzire neiba waawe munonga. Bamwe omu baamemba b'ekibiina eki nibagira ngu kibahwereire okwetunguura, okukurira omu mwoyo hamwe n'obumwe. Egi tukateekaho ebi tushemereire kugyenderaho. Twagira ngu fellowship nyingi nizifa ahabw'obwamaraaya. Omubuurizi orikuza omu katente kwemerera agamba ati eminyeeto neeba egiire kushambana, mbwenu itwe reka tube eminyeeto ey'omutaano. Muhurize abaana baanyu, naija kubombeka, naija kubaihamu. Abombekirwe ekanisa, arikugira ati, Nyowe nkuzire naahika aha, kwonka ahabw'okukurira omu kanisa empindwire nk'okundi. Abayetaba omu kushaba kw'eizooba eri omu busabadiikoni bwa Greater Bushenyi bashabwa okukora n'amaani okutunguura amaka gaabo bakakoragana na gavumenti barikwejumbira omu bigombe by'entunguuka nk'emyooga, parish model n'ebindi eby'omusingye gwa gavumenti. Gashoka Ben Muhoozi omuri Bushenyi.